Uqduq tanq ma lawr. Tiq ghaq nar uqduq tanq laer aer, tiq ghaq nar dawqcawq puq ma laer aer lawr. Dawqcawq puq ma khawf aer ma. Ngar dawqcawq puq ma de, aqkaq yaeq nyir deuq-awr. Marmar-aer aernar, ngar aqkaq yaq maqngeur. Aqcawq khawf nar khaq mar-aer nawq-anr dawq ngaeq ngaeq-aer beu, aqgeu lor ngaeq nga-e laer aer ma lawr. Tiqpov aerni mawf ma, ngar aqkaq maqngeur. Tawrkhawf aqkaq-eu cawq, aqkaq-eu tsuif yaer laer khawf aer nya lawr. Nar tiqjeq nar, Miqyaer guiqlanq khawf aer nya ma. Miqyaer aqkaq yaq-eu gaq mir-aer, aqkaq yaq-eu maqngeur-eu deuq, aqkaq mir, aqkaq gar cae jawr nae aqkaq yaq-anr ghaq bifnaeq lar mir-aer, aryamq jae mir-aer, Miqyaer guiqlanq laer khawf aer nya ma. Miqyaer aqkaq yaq-eu yawrgaq lawr. Ngar nar leqshawq-eu tsawrjeuq, tiq ghaq nar lafbeuq lirshawq laer aer lawr. Teumirnae tiq ghaq nar khawf aqkaq lirshawq laer khawf aer ma. Aqkaq-eu khawf civ durler, lafbeuq-eu khawf civ durler, leqshawq-eu khawf civ durler mir-aer, aqyawfmaf kur uiq kur uiq nae tov lor kur jawr ma. Dawq ngaeq ngaeq gar nar khawf, aqkaq-anr maqdur ler aqcawq siqnya ma lawr. Tawr khawf, dzeurlaf ngae ngar leqshawq laer aer khawf, leqshawq nae Miqyaer gar maqmr ho siq. Ngamaf-eu tsawrjeuq nae gar maqmr ho siq. Miqyaer gar mr-eu 20 khof jeq mae. 20 khof jeq-eu aqkaqzaq aqyuif aqnyir lafkhoer taef jawr nae gar mr jawr ma. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqjeq nar Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq nga laer, Miqyaer-euq guiqlanq aqkaqzaq-anr keuvlar nga laer, iqnan kakhof-eu guiqlanq aqkaq aqyuif aqnyir gar cae keuvlar ma laer bisiq nya-eu. Tiqgar khov taef khof siqnya ma. Iqnan aqcawq-eu tsawrjeuq aqkaq maeqshi pov lar nae Miqyaer gar mr jawr-a. Teu tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar, durcoer aer ma lawr. Aqkaqzaq nar, saqlaq deuq-a, yawzeu bov nae saqlaq deuq-a narhaq-eu, nuima tiqsiq taf-eu, Miqyaer dawqkawq narhaq mawf-eu, Miqyaer dawqkawq hageuf mawf-eu, nuima ja-eu aqkaq yaeq nyir nga. Teu aqkaq nae gar mr nar, aqkaqzaq nar saqlaq deuq-a yawr gaq nya. Aqjeq ja aqjeq bidzaq ma. Yaciv tsu taf yaciv bidzaq, aqyaf tsu taf aqyaf saqjir ngamaf gar cae keuvlar ma. Khofpaf ka taf khofpaf khawf ngamaf gar cae keuvlar ma. Teumirnae aqkaq aqyuif aqnyir deuq nar saqlaq laer kurkeuv nar, yawzeu yawrbov nae yawr gaq nga. Teumirnae aqkaqzaq nar, taedawq aernar narlaq laer khawf aer nya nga lawr. Aqkaq dawq aernar car nga laer khawf aer ma. Tiq ghaq nar lawr car nga laer khawf aer. Teumirnae aqkaqzaq teu yawmuiq-eu tiq tsawrjeuq ma. Miqyaer gar mr khawf laqkhaq yawr caer-eu tiq tsawrjeuq ma. Lawr teumirnae, iqnan ngar lifsawq zaq aerkhawf Miqyaer gar, aqkaq gar cae Miqyaer gar yamr mir-aer laqkhaq caer ma laer aermawf ma lawr. Nar iqnan khawf aryamq arciv civ ja-ar nae Miqyaer dawqkawq nae aqkaq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq yabif mir-aer khoerkhawf laqkhaq yawr caer lar siq, ghaq khawf yawr ja lar siq lawr. Nar Vin Aqkaq laer aer-eu aqyawf khawf aryamq bifnaeq-aer nae Miqyaer dawqkawq zur nae ghaq bibif mir-aer aqyawf khawf guiqlanq huiqdui dui ma. Iqnan aqyawf maqngeur taf nar, aqkaq aqyuif aqnyir deuq-anr tanqcawq puq-awr nae, dawqcawq puq-awr nae, Miqyaer dawqkawq nae ghaq bifnaeq-aer aer khoer-aq, aryamq nar aqciv maqja lof dur mae. Teukhawf iqnan Vin Aqkaq zaq nae ghaq bifnaeq mir-aer aqyawf khawf guiqlanq huiqdui dui ma lawr. Nymr nar ngar Jirsaq Aqkaq gar jawr nae saqlaq geuf jawr nga lawr. Jirsaq Aqkaq laer aer lawr ngamaf jawrgar nar, taedawq nar Paqka Saqmarki laer aer nga. Teugar jawr nae Miqyaer gar mr jawr ma. Ngar teugar jawr-eu 9 khof mrlar ma lawr. Teumirnae guiqlanq huiqdui dui laer aermawf ma. Dzeurlaf ngae garkawv kawv ma mirkhanq lanlanni dawrlar-eu tiqjeq lawr, yawqghaq navluf siqnya ma. Yawtir-aer keuvni yawhuiq-aer keuvni siqnya-eu tiqjeq nar, mirkhanq lanlanni garkawv kawv ma dawr nae shaqshaq-ar nae jawr-eu lafkhoer daef ma lawr iqnan ngamaf. Khoer garkawv nar aqjeq nga laer aernar, nargawr, nyawq-euq nargawr dawrlar taq nae mirkhanq lanlanni bisaq nga lawr. Tsawrhaq aryar meur nae bishir taq-eu, tsawrhaq aryar meur nae bisaq taq-eu, gaq-ar ghaq-ar nae bi ghof-ir-eu, gar maqja ni bi pifler-eu, mrdzaq khofdawr bisaq lar-eu garkawv kawv ma nargawr tiqjeq dawrlar taq nga aqyuif aqnyir deuq-awr. Tiq meuq khoer meuq, tiq meuq khoer meuq maqir tawf nyani, aqyuif aqnyir nae cawq maqcawq nyani, aqyuif aqnyir nae daeqdae maqghae-ir nyani, nargawr tiqjeq dawrlar taq-ar nae bisaq nga aqyuif aqnyir deuq-awr. Ngar khawf, Jirsaq Aqkaq teugar uqduq tanqnymr tsov jawr-eu 2 khof bya keuvlar mae. Maqtsov, maqtsov ghaq siq, maqtsov sar siq. Aqjeq mirnae, Uqduq tanqnymr tsov khawf nargawr teu dawrlar taq-anr nae shaqshaq-aer jawr mae. Tawrkhawf Miqyaer lafkhoer maqmr nya maqja nga laer nar, siqnya ma lawr. Miqyaer banq ja-aer Miqyaer cawba jawr ma khoerkhawf. Tawrlawr khawf iqnan ngaqma mirkhanq-anr tanqpuq jawr nar tiqdeuq nga laer, tsawrhaq aryamq muir shir taq nga nymr. Tsawrhaq nyawq-ir nae nar nar saq-eu khawf ghawqmya muir jawr nga lawr. Tawrlawr khawf iqnan nargawr dawrlar taq-anr ngaqma tsawrhaqzaq-anr tawrlawr bi shaq-aer jawrjawr tawrlawr daef daef-aer jawrgar mr-eu jeq maqjav yoeq-aer jeq maqlof pyeuf-aer, khoer lafkhoer ngamaf aqjeq dzawgeuf-eu jeq ya. Khoer nargawr khoer ngamaf aqjeq maeqnaeq-eu, ngamaf taidoeq aernar โควิด-19 laer aer nga lawr. โควิด khoer ngamaf aqjeq maeqnaeq-eu, โควิด lafkhoer dzawgeuf-eu jeq aqjeq ya. Khoer nga yawrluf-eu, iqnan nargawr dovlar taq ma, tsawrhaq aryamq muir shir taq ma, tsawrhaq aryamq muir nyawq-ir taq ma, garkawv maqmr ni shaqshaq-aer nae daefjawr ma. Tawrlawr khawf khoer lafkhoer tiqjeq dzawgeuf-eu jeq maqya taf nar, iqnan nargawr dovlar khoer ngamaf gharduq nar bi-aer khawf beuq beuq laer pyeuf-ir ma. Teumirnae khoer nargawr lafkhoer ngamaf aqjeq dzawgeuf-eu jeq ya laer iqnan ya dzawgeuf nga. Khoer nargawr lafkhoer ngamaf aqjeq bimawr lar nga laer khoer nga yawrluf-eu. Ngar ghaq nar, Jarlif khawr sharnoeq, iqnan aqjeq-aer nargawr teu dovlar, dovlar nar ngar dzawgeuf-eu jeq aqjeq ja, aqjeq bisiq lar-eu, khoer noeq noeq sor nae dzawgeuf-eu jeq ja lar. Khoer dzawgeuf-eu jeq ja lar nae iqnan saqlaq aryamq bifnaeq-awr nae, Miqyaer dawqkawq khoer zur nae yangaeq naeq mir-a guiqlanq huiqdui dui ma lawr. Jawrbae tiqkawv, nargawr teu nae ngamaf aqjeq bisiq lar-eu, aqjeq bimawr lar-eu, tif lawr, tif nar, Miqyaer tiq ghaq taef maqngeur nar, huiqdui dui maqjawr nga laer bisiq lar-eu. Mirkhanq lavlav nae huiqdui dui ghaq nar Miqyaer tiq ghaq taef mae. Miqyaer taf-aer huiqdzaeq-aer tiq ghaq maqjawr nga. Irjirtuv mirkhanq-a, hawrjeq, Miqyaer nae Morseq ghaq-anr keuv aqyawf-euq ardov-anr khaer nae sanqpaq khoerghaq-anr aernaeq-ir nga. Ngaq-euq tsawrhaq piqdzae-awq laer, ngaq-euq tsawrhaq tiqkhaeq piqdzae-awq laer, ngaq-euq tsawrhaq-anr piqdzae-awr nae ngaq-anr uqduq bi tanq-ir-awq laer tawrlawr aernaeq nga. Tawrlawr aernaeq-ir nae, hawrjeq Irjirtuv mirkhanq-ir nae sanqpaq-anr aernaeq-ir nga. Sanqpaq-anr aernaeq nar sanqpaq maqbi irdov laf nga. Aqyawf sanqpaq geuf taq mir-a, ngaq-anr aqsur ghaq narkhaq-eu ngaq-anr maqlor yawhuiq ghaq laer aqyawf-anr tawrlawr sharnoeq nga. Ngaq-anr maqlor huiqdui dui ghaq. Nar Jarlif lafkhoer dov-ir-eu sanqbof yawhuiq ghoeq yawnyir 14-aer nae 16 lafkhoer nar aqgeu lof-aer aertaq-eu, Miqyaer nar tawrlawr aernaeq nga. Khoer aernaeq-awq, ngaq lof-aer tiq ghaq maqdur ler nga laer sanqpaq-anr bisiq nya-awq laer, nawr bihuiq-eu khoer-aq, iqnan Miqyaer-euq tsawrmyanr baqdanae bihuiq taf taef nga laer, Miqyaer khanqsaer baqdanae aqyawf-anr yuq taef nga laer aernaeq-awq laer aernaeq nga. Aernaeq-aer khawf aqyawf maqpiq dov nga. Aernaeq-aer khawf aqyawf Irsaqleqlav piqdov-aer nae uqduq tanq-ir-aer maqbi ir nga khoer. Aqjeq-aer aermawf-eu, aqjeq ghae mawf-eu khoernar aqyawf nar yawhuiq nga laer tawrlawr sharnoeq nga. Aqyawf yawhuiq nga laer, mirkhanq lanlan nae ngaq-anr khoftaq-eu, khofshir ngaq-anr mirkhanq ngaq-anr khoftaq-eu, yasiq tsawrgar ja ghaq iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq lar nae ngaq-anr zaqkhav geuf taq-eu ghaq ngaq-anr nymrdav tsovdav-ir-eu, khofshir ngaq-anr maqlor huiq-eu laer aqyawf tawrlawr sharnoeq nga. Tiqkawv aqyawf Miqyaer dawqkawq-anr maqnarkhaq-eu aqyawf aermawf-eu tiqjeq nar, Miqyaer taf-aer huiqdzaeq laer aermawf nga. Miqyaer dawq-aq ja narkhaq laer nga. Ngaq-anr maqhuiqdzaeq laer. Tawrlawr aernaeq, Miqyaer aernaeq-eu, nawq-euq mirkhanq nargawr nyawq-aer nargawr bidov lar nae bisaq ma laer aernaeq nga Miqyaer. Nargawr dovlar nae saqciq ciq-awr nae nar nae saq nga. Tawrkhawf maqpiqdzae sheq yawfmaf, Irsaqleqlav maqbi irdov sheq, Miqyaer uqduq maqbi taq-ir sheq. Arsaq saq-ir-a, ardanq baelar ghaq tsawrhaq maqaer, jeqzaq maqaer, yawqjeq navluf bishir jir nga. Yawqjeq nargawr nyawq-awr nae shirjir mawf nga. Miqyaer nae janrnaeq-a. Iqnan ngamaf mirkhanq-anr keuvlar taq-eu aqjeq mirnae, nargawr nyawq nyawq-awr saqsaq-aer dzeur aqjeq mirnae, iqnan ngamaf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq nar yasiq tsawrgar jalar, pyurbaf jalar, khaqsaer jalar, banq jalar nar, aqyawf nga laer yawhuiq ghaq nga laer aqyawf noeq nga. Aqyuif aqnyir deuq, mirkhanq lanlan ni Miqyaer taf-aer tiq ghaq maqhuiq jeq nya. Nawq-anr pyurbaf arnav ja khawf ja, nawq-anr khaqsaer arnav ja khawf ja, iqnan Miqyaer taf-aer maqhuiq jeq nya. Iqnan nargawr jalar taq-anr nae ngamaf-anr bisaq-eu aqjeq nga, tsawrhaq ghawqmya ghaq nar ngaq-anr ma yawhuiq nga laer noeq nga. Arsaq saq-aer nargawr tiqjeq baqdanae ngamaf khawf maqbaeq ler coer sheq. Iqnan Miqyaer nae yasiq tsawrgar bifnaeq-awr nae ngamaf-anr cawba maqngeur taf nar, Ngamaf tiqjeq maqjanr nya. Aqyuif nyir deuq, teumirnae mirkhanq lavlavni huiqdui dui-eu Miqyaer nga de. Ngar maqngeur, banq ja ghaq maqngeur, pyurbaf ja ghaq maqngeur, khaqsaer ja ghaq maqngeur, pyurbaf ja ghaq maqngeur. Irnuf yasiq tsawrgar ja nga laer taq ja ghae, Miqyaer maeqshi pu naqyuni geuf-eu nae daef-awq. Khoerngae yurluf-eu tiqjeq. Iqnan ngamaf aqgeu nav jar ghae taf nar, Miqyaer laftav huiq mawf-eu taf nar, Miqyaer laftav gar mawf-eu taf nar, Miqyaer laftav nya mawf-eu taf nar, Miqyaer tiqjeq bi tanqpuq lar ma nawr-a. Teumirnae Miqyaer nae ngamaf nar Miqyaer nae baetaq-eu tsawrhaq nga. Miqyaer maeqshi pu jawr nae naqyuni geuf-eu Miqyaer uqduq tanq. Khoerma yawhuiq-eu ngamaf yajanr paq ghae, yadaef paq ghae, yamr paq ghae. Lawr teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr, iqnan nargawr teu nae aermawf-eu tiqjeq ngamaf tiqjeq maqjanr nya nga laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq shir nga. Pyurbaf ja deuq maqshir mawf khof shir nga. Ngamaf taiq mirkhaq nar dala deuq khawf pyurbaf ja ma. Arsaq saq-aer pyurbaf khoer aqyawfmaf-anr maqtmr bav nya. Yawbae nar pyurbaf ma. Ngar gharduq huiq-aer haeq pyurbaf ja nar aqjeq khawf janr nya, aqjeq khawf mr nya nga laer noeq ma aqyawfmaf. Arsaq saq-aer aqgeu ghae-ir-eu, aqyawfmaf zir-aer khawf maqtmr bav nya siq. Aqyawfmaf shir ngae aqyuif aqnyir-aer maqmawr ni, aqyawfmaf-anr pyurbaf maqmawr ni shir sawv nargawr khoer baqdanae. Teumirnae Miqyaer taf-aer tiqghaq maqhuiq nya ler aqyuif aqnyir deuq-awr, pyurbaf maqaer, tsawrhaq maqaer, banq ja ghaq maqaer, yasiq dzawrgar ja ghaq maqaer, Miqyaer taf-aer maqhuiq nya laer aermawf ma. Iqnan ngamaf aqjeq mrnya khawf, yasiq tsawrgar ja khawf, Miqyaer ngamaf aryamq bifnaeq taef-a. Iqnan ngamaf banq ja khawf, Miqyaer ngamaf aryamq bifnaeq taef-a. Iqnan ngamaf khaqsaer ja khawf, Miqyaer ngamaf bifnaeq taef-a. Miqyaer naqyuni geuf-eu Miqyaer guiqlanq yahuiq khof nga. Tawrlor taf-awr nae ngamaf dzawgeuf-eu jeq ya nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae iqnan nargawr teu dawrlar nae ngamaf aqjeq dzawgeuf-eu jeq ja. Ngamaf aqjeq bi khawmawr lar, khoer ya sharnoeq nga lawr aqyuif aqnyir deuq-awr. Lawr, sanqpaq, Irjirtuv jawr-eu mirkhanq-anr sanqpaq maqngeur. Bae khoerjeq huiqdui dui, Miqyaer maqhuiq duidui. Teumirnae Miqyaer aerlof-aer ngar aqsur ghaq nga laer bisiq nya jeq laer aer. Iqnan ngamaf mirkhanq-anr Miqyaer aqsur ghaq nga laer ngamaf-anr bisiq nya nga. Teumirnae ngamaf ya dzawgeuf nga lawr. Nyiq kawv tiqkawv, nargawr teu garkawv kawv ma iqnan ngamaf tanqpuq jawr-eu teu ngamaf aqjeq bi dzawgeuf-eu, ngamaf aqjeq bi khawmawr-eu, nyiq kawv tiqkawv nar, aryamq teu yawpoeq nga laer, aryamq taqbi sur-ir laer bimawr lar-eu, bisiq nya lar. Dzeurlaf ngae, smr khof oeq khof ngae, ngapyaq lawr, ngapyaq-eu tsawrjeuq, ngapyaq-eu maernmr nae sheuq-eu nae, tiqkhof tiqpov khoer ba, Taiq-meuq mirkhanq maer hawr sawq-anr aer-awr gar ir nae Miqyaer dawqkawq maeq-ir-a. Khoerba jawr-eu deuq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq nae tiqkawv lof taf-awr nae Miqyaer dawqkawq maeq-ir nar, arbof sor duq-aer ir-awr nae, zaqdeuq-anr khofnyoer jar nae bidzaq, aqyuif aqshiq-aer bidzaq laer, paerkhanq arbeu teulof bifnaeq laer teulof ir nga. Miqyaer gar mr-ir-eu nyiq khof smr khof ma. Ir ngae yawbae ir ngae ngamaf coq deuq-a coq nga. Tiqkawv lof Miqyaer gar mr-ir ma, aqyuif aqnyir-awr laer aernaeq nga yawqma. Nar yawqma maqir mawf nga. Awr, maqir-a laer aer lawr. Maqir-a laer aer. Khoerngae nargawr maqdawr lar siq de. Maqir-a laer aer. Nar ngapyaq tiq ir ma, Miqyaer dawqkawq maeq-awr laqkhaq yawcaer lar-eu ba, hawrba jawr deuq aqyuif aqnyir nae tiqkawv lof taf-awr nae, armaf mafma teu Miqyaer dawqkawq maeq-ir mir-aer laqkhaq yawcaer lar Miqyaer gar ya mr mir-aer. Nar ghoflar mir-aer siqnya mir-aer aqyawfmaf tiqpov coq coq nga. Nyiq khof tiqpov aqyuif aqnyir deuq-awr coq-awr jawq ngamaf tiqkawv ir nae Miqyaer gar mr-ir ma de laer, ir ma laer aernaeq-a. Nyiq khof tiqpov coq coq-ir ngae khawf coq deuq nar maqir mawf nga aqyawfmaf. Maqir-a. Maqir mir-aer maqghae nya mir-aer ngar pyaq tiq ir ma. Nar hawrba jawr-eu tsawrhaq nae tiqkawv lof gar uiqlar nae tiqkawv lof Miqyaer gar mr taf ma. Lawr paerkhanq bifnaeq-ir, kaqmur-anr caev nav zeur nae zaqdeuq-anr bidzaq-ir laer teulof ir nae Miqyaer gar mr-ir nga ngamaf. Smr khof tiqkhof ir ngae khawf, smr khof tiqkhof nar aqyawfmaf maer hawr sawq-anr jawr-eu deuq teugar shanlae pawlar nae Miqyaer gar mr taf lar nga nar, aqyawfmaf-anr ba po nae smq pu oeq pu tiqgar guv uiq-eu nae ngamaf jeqhaq teu pawlar nae Miqyaer gar mr taf lar nga. Nar aqyawfmaf teu-aer khawf tiqpov coq coq ma. Jawq tiqkawv lof Miqyaer gar mr ma. Tsuif nui khof nar aqyawfmaf-anr ba jawr deuq ngamaf nae gar mr uiqlar nga laer tiqkawv lof Miqyaer gar mr taf-aer ma laer naeq-a coq deuq khawf maqir mawf nga. Maqir mawf-a. Oeq khof tiqkhof tiqpov ir ma laer maqir gar guv mir-a ngar tov aernaeq-a. Coq-awr jawq tiqkawv lof Miqyaer gar mr-ir ma laer, naqmaqpoeq taqnoeq saq de ngar dov ni ma laer aernaeq-aer nae coq coq nga. Teulof aernaeq khawf maqir nga. Arsaq saq-ir-a, ir ma laer laeqhmq taq ngae, nargawr teu dovlar nae maeq-ir nya pyeuf-a. Gar Miqyaer dawqkawq maeq-ir laer laeqhmq taq-eu beu beu laer tsov-ir ma, maqher ir ma. Aqyuif aqnyir deuq-awr, khoerngae heu aryaq-anr noeqkeuv nga yawr, taqdawq aernar yawr siq-aer daq lar nga. Aqkaq dawq aernar aqcawq tsov-awr ghae nga. Khoerngae nargawr maqdov lar ngae tiq muiq khoer muiq ir nya beu, Miqyaer dawqkawq maeq-aer khawf maeq-aer nya beu, aqgeu paw maeq-aer khawf maeq-aer nya beu, ir nya beu tiqjeq garkawv maqdov lar beu, haeqnymr pov nargawr dovlar taf nar, irbof khawf maqpar ir nya laer pyeuf-ir ma. Khoerngae heu aryaq-anr sar sawr nar, aqcawq tsov-aer pyeuf nga. Aqcawq tsov-aer pyeuf-a. Khoerngae Miqyaer gar mrnya-eu, Miqyaer dawqkawq maeq nya-eu khoerngae aryamq ja ngae maqmr mawf nga ngamaf. Aryaq beuq beuq bi sur nga aryaq. Aryamq bi sur nga aqyuif aqnyir deuq-awr. Iqnan nargawr dovlar taq-aer nae maqir nya pyeuf-ir nga-awr, aryaq dzeurlaf ngae mrnya-eu beuq beuq laer ir ma sur ma laer noeq-a. Nymr pov noeqkeuv lar nar nuima yawr na lar Miqyaer gar maqmr nya pyeuf-ir mae. Aqcawq paw-ir nae Miqyaer dawqkawq maeq maeq-aer nya ma. Tiqkawv lof gaq uiq nae aryar ghaq tov jawr nae Miqyaer dawqkawq maeq-aer maqghae nya pyeuf-ir nga aqyuif aqnyir deuq-awr. Nawr aqgar jawr nae tov 10 ghaq 20 ghaq jar nar, aqcawq nyaef lar ma. Maqghae nya pyeuf-ir ma. Aqcawq aer doer lar ma. Khoerngae ghaenya mrnya ngae maqmr-awr dawq aqyuif aqnyir deuq-awr. Teumirnae aryaq khoer irdzeur ngae sharnoeq nar aqcawq tsov-awr ghae dawq. Aqcawq tsov-awr ghae. Aryaq poeq-aer khoerngae nar aryaq poeq nga laer maqzur taq nga aqyuif aqnyir deuq-awr. Khoertawf-iq maqngeur, Miqyaer gar mr taef maqngeur. Tiq ghaq tirghaq coq taf taf khawf ngeur ma. Tiq ghaq khoerghaq ir pyaq khoer pyaq ir coq jawrgar ir nae ghaq bifni-eu. Khoerngae aryamq ja ngae maqir mawf-a. Haeqnymr keuvlar nar noeqdov lar tawq-e. Ngaq-euq coq jawrgar daeq dae ghae-aer mawf maqghae nya pyeuf-a. Aqyawf jawrgar ir khawf aqyawf khawf maqhageuf peuq pyeuf-a. Nargawr teu baqdanae ngamaf ir nar naef-aer khawf durler mae. Aqyawf gu mir-aer lawr. Aqjeq lar maqsiq laer khawf noeq lar ma nymr pov aryamq nar tiq ghaq tirghaq maqtsaq tawf nya mir-aer. Aqyawf jawrgar ir khawf aqyawf khawf gu mir-aer. Aqyawf ngaq jawrgar lar khawf ngar khawf gu mae. Maqgu maqngeur nymr-eu aryamq teu nargawr teu nyawq ir-eu nargawr mir-aer yawqghaq navluf gu mae. Khoerngae ir tawf nya ngae, cawqcawq taf nya ngae, ghaq bifnaeq-ir nya ngae, aqjeq yar maqir-a tawq aqyuif aqnyir deuq. Nymr ngaq noeq keuvlar nar aryaq khoer sur lof dur nga tawq. Aryaq khoer maqzur taq nya mir-aer, aryaq khoer yawmuiq meuq zur taq nae maqmr nya mir-aer nymr noeq keuvlar ngae, aqcawq tsov-awr lof dur-a. Teumirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq, nawq-euq gharduq nargawr teu aqjeq bi sharnoeq nya. Aqyuif aqnyir deuq-anr jawrgar-aer daeq dae ghae-aer ghaq bifnaeq taef maqngeur. Jawrnav nga nav guiqlanq sarlar ngae, tiq ghaq nar lar mawf-eu deuq lar, maqlar mawf deuq nar maqlar laer ghae ma. Khoerngae aryaq tiqkawv lof jawr uiq nae lafkawv taev taev-awr Miqyaer jaceuq guiqlanq sar sar tersar dovdov ghae nya nga. Nymr maqghae nya ma aqyuif aqnyir deuq. Uqduq tanqnymr lar nae Kalizaq tiqkawv jawr uiq nae dawqtsar tsar-awr nae, Miqyaer jaceuq-eu tersar gurgor Miqyaer jaceuq-eu maqghae nya pyeuf ma. Tiq ghaq nar, tiq mur mur nar, saqlaq tiq ghaq taef Miqyaer dawqkawq maeq-awr, tov lof jawr nae maeq-awr, Kalizaq-awr gar Facebook bi khov laf, online paw bi khov laf, tov lof khov nya taef ma. Tiqkawv lof jawr uiq nae lafkawv taev taev-aer dawqtsar tsar-eu khoer aryamq maqja pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq. Nar tiq ghaq nar, ngar jawrgar khawf bala ghawqmya siq ma lawr guiqlanq maqsar-eu. Tiq ghaq nyiq ghaq taef jawr nae sar laer tov lof sar sar jawr nga. Nar Kalizaq ghawqmya ghaq nar tov-aer saqlaq-awr laer, guiqlanq maqsar ngae, guiqlanq maqsar mir-aer aqgeu lof ghae maeqshi laer aer. Nyiq jeq noeq-a nga nar, tiqjeq nar nawq-anr laqkhaq caer maqngeur la laer guiqlanq maqya sar-eu. Tiqjeq nar, marmar ni guiqlanq sar mawf-eu jeq mae, tiqjeq ghae-aer jeq mae laer noeq ma. Dzeurlaf ngae guiqlanq sar-eu aryaq ja ngae yawmuiq meuq maqsar beu, guiqlanq sar-eu aryaq ja ngae aryaq baw ngae, lar mawf nar lar, maqlar mawf nar maqlar, tov lof ghae lar beu ngamaf. Hae iqnan aryamq maqja pyeuf-aer nawr lar uiq mawf khawf, sar mawf khawf, tiqkawv lof jawr uiq nae dawqtsar tsar mawf khawf, aryamq maqja pyeuf-ir mae. Nar ni smr paeq aryamq khoer tiqpov of lar taf nar, nawr aryaq khoer yawmuiq meuq-eu zur taf-awr nae Miqyaer gar mr mawf ma laq? Aryaq khoer yawmuiq meuq-eu zur taf-awr nae uqduq tanqnymr lar nae dawqtsar tsar-awr nae Miqyaer jaceuq-eu ghae mawf ma laq? Aryaq tsov tsov-aer taqbi sur-ir de. Aryaq ngamaf zir lafkhoer yawr poeq-eu tiqjeq nga. Iqnan dawqtsar maqtsar nya keuvle ngae, uqduq tanqnymr khawf aqcur cur sha lof-aer pyeuf-ir nga, yawcif cif-aer pyeuf-ir nga. Teumirnae dzeurlaf-eu lof-aer uqduq tanqnymr lar mawf nar lar, maqlar mawf nar maqlar, taqbi ghae-ir. Maqaer nya, nargawr teu nar Jarlif lafkhoer aertaq lawr nargawr nyawq-ir nargawr nar, tiqnar gharduq tiqnar dovlar maqngeur nar, byov-ir laer nar taqsar noeq, tiqjeq byov nar tiqjeq dovlar ma. Teumirnae aryamq ja ngae, aqkur kur maqjeq hmq taq-awr, yawmuiq meuq lavsav taq-awr, Miqyaer gar mr. Coq nae coq taq taq, nymrjir lafkhoer deuq-anr coq yawmuiq meuq taf. Dzeurlaf ngae nymrjir lafkhoer khawf coq taf yarkhaq maqtaf mawf. Saqlar ngae nargawr lov bav jawr-aer jaer, Lovbav ir keuv ma jer nargawr nyawq-aer nae-eu gar, nargawr lavsav-eu duq-aer ir ma jer laer aer, lavsav duq-aer ir khawf maqsiq nya nga. Maqya mur pyeuf-ir nga aqyuif aqnyir deuq-a. Arsaq saq-aer maqof keuvlar ni oerbar shir yaf deuq geuq jawr nga. Aqcawq tsov ma nar, ngoer ngoer tiq ghaq nar ngoer ngoer saq-a. Hae maqpar yamur ma aqda-awr jer, maqpar yamur ma ngar pyaq-awr jer, maqpar yamur ma ngar zaq-awr jer. Dzeurlar ngae aryaq ja ngae nawr tiqkawv lof dawq ngaeq maqngaeq coq mof sheq, tiqkawv lof dawqtsaq yawmuiq meuq-anr maqcoq mof sheq. Aryaq jir ngae beuq beuq laer aqcawq tsov-aer pyeuf-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq daqbi sur-ir laer, aryamq Miqyaer ngamaf-anr bifni taq-aer aryamq khoer-aq yawpoeq nga. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq nga. Boftaq jawr nae Miqyaer-euq gharduq bijawr geuf nga. 40 khof gar jawr nae, arbar Miqyaer laeqhmq taq-eu mirkhanq-anr bi irkeuv-awr khoerngae irkeuv Miqyaer maqbi ngaer-eu, khoergar boftaq jawr nae Miqyaer 40 khof bijawr geuf nga. Jawr geuf khawf Miqyaer aryaq yawmuiq-anr zurtaq aer Miqyaer jawr geuf-eu maqngeur nga. Dov dov taef-aer jawr geuf ya nga yawma. Arsaq saq-aer Miqyaer muir nga yawma. Muir-eu mir Miqyaer aernaeq-a nawmaf, 20 khof laftav deuq nar boftaq deuq gar shir yaf ma de laer aernaeq-a yawma. 20 khof lafov deuq, khoergar Miqyaer laeqhmq taq-eu mirkhanq-anr irkeuv nya. Aryamq yawmuiq meuq-anr zurtaq-aer Miqyaer jawr geuf-eu maqjav yawma. Aryamq khoer zurtaq-aer nae Miqyaer muir, Miqyaer cae, khoergar saqlaq deuq-anr cae, khoergar sheuq-eu ghaq lawr, Morseq deuq jer, Morseq ardov deuq-anr cae laer teulof cae nga. Arsaq saq-aer aqyawfmaf tiq ghaq-iq maqir keuv nya, 20 khof laftav deuq boftaq khoergar shirbi jir mae. Aernar, ngamaf khawf mirtsaq khoertav jawr ngae Miqyaer-eu aryaq-anr bifnaeq nga. Miqyaer yawmuiq meuq-anr maqjawr keuv taf nar, Miqyaer gar mr-eu yawmuiq meuq-anr maqjawr keuv taf nar, nishawr paeq aqcawq tsov-aer pyeuf nga ngamaf gharduq. Lawq, teumirnae Miqyaer aryaq bifnaeq yawmuiq meuq-anr bifnaeq ngae yawmuiq meuq-anr jawr geuf. Nishawr paeq Miqyaer aryamq yurkhof taf nar ngamaf gharduq tsov-ir taef nga laer teulof bisiq nya lawr. Teumirnae nargawr teu dovlar nae teulof bimawr lar nga. Aryamq iqnan ngaq-euq gharduq yawpoeq nga laer bisiq nya. Nawq-eu gharduq poeqma laf iqnan aryamq. Aqyuif aqnyir nae jawrtaf-eu poeqma laf. Coqcoq nae jawrtaf-eu aryamq nawq-eu gharduq poeqma laf, nawq-eu sharnoeq lawq. Miqyaer gar mr-eu nawq-eu gharduq aryamq poeqma laf laer sharnoeq. Iqnan nawr maqsharnoeq taf nar nawq-eu nargawr dovlar teu nawq-eu gharduq nar beuq beuq taef mae, tsawrhaq shirbi taef mae, ngamaf bi saflar taef mae, tiqjeq maqjawr geuf ya nar lawq. Smr kawv tiq kawv, shaqzaq nargawr teu dovlar taq-eu teu, ngamaf aqjeq bimawr lar, ngamaf aqjeq bijawr geuf lar. Jarlif lafkhoer Lurkaf sanqbof 21 yawnyir 11 lafkhoer aqgeu aertaq-eu, tiqgar tov-aer, Miqyaer dawqma sar jar biftaq-eu Miqyaer maqoe keuv ngae, mirkhanq teu maqbyoe-ir ngae, aqgeu jeq dovlar nga laer Sanqpaq Yeqsur tserjeq aertaq, tserjeq aertaq-eu tiqjeq nar, nargawr bimyaq lar de laer, nargawr nyawqlar deuq bidov lar nga de laer, Lurkaf sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 11 lafkhoer tov aertaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-eu gar khof-ir-awq. Khoernar Miqyaer aertaq-eu mirkhanq byoe-ir-eu aryamq keuvlar ngae, mirkhanq tsov-ir-eu aryamq keuvlar ngae, aqjeq dovlar nga laer tserjeq aertaq-eu lafkhoer marmarni dovlar ma laer ngamaf-anr bisiq nya lar. Miqyaer aertaq-eu dawq tiqjeq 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 dovlar taq-eu ngamaf-anr bisiq lar nga. Nargawr dovlar de laer taf laer ngamaf-anr bisiq lar ma. Teu bisiq lar-eu teu-aq, Miqyaer ghoflar-eu aryamq keuvlar ma de laer, Miqyaer mirkhanq-anr teu lavbyo-awr ciqbyo-eu lavbuv-eu dovlar-eu aryamq keuvlar ma de laer bisiq nya lar nga. Siqnya aqjeq bisiq nya nar, siqnya nawr iqnan nawr aqgeu lof daefjawr-eu Miqyaer lafkhoer jawr nae daef-eu jawr deuq nar nawq-eu gharduq ghaq bija laer Miqyaer nawr bisiq nya nga. Nyiq kov tiqkov nar, nawr Miqyaer lafkhoer maqjawr deuq-anr ngar Miqyaer lafkhoer ya of arlar-eu nymr aryamq keuvlar ma de laer arkor kor ma bi pov khof lar nga. Teumirnae iqnan nargawr teu nae ngamaf bisiq nya lar-eu Miqyaer aertaq-eu aryamq keuvlar ma de laer bisiq nya-eu tiqjeq. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer tserjeq aertaq lawr, Sanqpaq Yeqsur tserjeq aertaq. Teu mirkhanq byo ngae, byo keuvlar ngae, arsaq saq-ir keuvlar ngae, aqgeu lof dovlar nga laer tserjeq aertaq. Tserjeq lafkhoer tiqjeq nar, nargawr nyawq-eu nargawr dovlar teu aer ma. Iqnan nargawr nyawq-eu nargawr dovlar siq. Iqnan nyawq-eu nargawr teu nargawr teu nar aqgeu ghae nga aernar, ngar nawq-anr duqcawq cawq ngaeqcawq nar, nargawr khoer ngamaf-anr nyawq-aer nya. Nar iqnan yasiq tsawrgar ja-eu tsawrhaq deuq aernar, aqgeu lof aer nga aernar, nishawr paeq nargawr nar tiqnav maqtser ghae siq jeq. Khoernar nawr tsatawf taef khof nyawq-aer nya jeq aqyuif aqnyir deuq. Nymr nar dawq ngaeq maqngaeq cawq nar maqnyawq-aer nawr. Aqlaf maqtsaf nar maqnyawq-aer aqlaf tsaf khawf nawr aqlaf lavbu, yawmuiq meuq-anr lavbu nawr, lavbu nae nawr khaqmae nyiq nar maqnyawq-aer, nawr aqlaf maq lavbu nae khaqmae nyiq-aer laf, myavnuiv nyiq-aer laf nar-euq, myavnuiv shawr laer nar nawr nyawq-ir ma. Nyirsur paeq khoernav maqngeur-a, nawr cancaev daef khawf nyawq-ir nga jeq. Teumirnae nargawr teu-aq, tiqjeq ghae tiqjeq dovlar nga. Teu nar iqnan Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mirkhanq arsaq saq-ir aer khoer keuvlar dawqpae ma de laer aqyuif aqnyir deuq-anr bisiq nya. Iqnan nawr siqnya ma laq laer, nawr bimawr ma laq laer, nawq mawr nar nawq-anr aqgeu daef paq nga laer nawq-anr bisar sor-eu, nawq-anr bisar noeq-eu. Sanqpaq Yeqsur of keuvlar yaq ma de. Nawr dzaqdzaq-eu dov dov daef daef-eu jawr nar, Sanqpaq Yeqsur of lar ngae, aqcawq cawq-awr ghaenya laer, ghovsaq gaqnya laer, iqnan nawr aqgeu daef jawr-eu aqkur kurma noeqpar of lar-awr laer, aqkaq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf ma. Iqnan ghawqmya ghaq nga aqkaqzaq, Miqyaer lafkhoer mrlar-eu kakhof-eu jeq ya hageuf lar-eu, ghawqmya ghaq maq hageuf sheq. Teumirnae khoerdeuq-anr khawf ghaq bifnaeq mawf lar, ghaq bifnaeq mawf ma. Lurkaf sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 11 lafkhoer khoer-a lawr. Oe jeq tiqjeq, shaqzaq nargawr teu dovlar taq-eu, gurgur ghae taq-eu teu, ngamaf aqjeq bi dzawgeuf-eu jeq ja. Oeqkov tiqkov nar, iqbax-eu arpoeq nar, tsov-ir-eu taef nga laer bisiq lar-eu, bimawr lar-eu, iqbax-eu arpoeq nar, tsov-ir nga laer, byov-ir taef nga laer bisiq lar-eu. Uqduq taq-anr sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 24-anr nae 25 lafkhoer khoer lawr. Khoergar Jarlif lafkhoer teulof aertaq, iqbax-eu arpoeq nar tsawrhaq-anr bi byov nga jeq, bi tsov-ir taef nga jeq laer aer nga. Nargawr ngaq-euq dawqkawq-anr maqnarkhaq, ngaq-aer aerdawq-anr maqnarkhaq nar, nawq-anr bi saqdui dui nga laer aer. Jarlif lafkhoer yawgar nar bi saqdui dui jeq. Nawr aqgar caev yaf nar nargawr smr gar bi mr-ir nae nargawr bi nyawq-aer jeq laer teu aer nga Jarlif lafkhoer. Iqnan nawr Miqyaer caev yaf nya laq? Miqyaer caev nya laq? Maqcaev nya. Maqcaev nya. Aqkur kurma-anr noeqpar ghawf lar. Iqbax-eu arpoeq Jarlif lafkhoer dar nar, iqbax-eu arpoeq nar, shir-eu nga laer aertaq nga. Jarlif lafkhoer tiqgar khof aer taef ma, nawr ngaq-anr dawqkawq-anr maqnarkhaq, nawr ngaq-anr muir muir jawr nar, nawr bi saqdui dui nga laer aer. Iqnan ngamaf tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq, iqnan ngamaf jar ghae mawf nga. Iqnan Miqyaer pov-eu maqja nga. Miqyaer uqduq tanq-eu nuima maqja nga. Miqyaer ir nae, uqduq tanqnymr ir nae Miqyaer guiqlanq shar-eu maqja nga. Daefdaef ghae, daefdaef gha. Khoerjeq aqbur jawrgar gha, dzaqdor daefdaef-aer teulof tsaq nga. Miqyaer garkawv pov-eu aryamq maqja pyeuf-a. Pyurbaq pov pov saq saq ghae nga. Miqyaer aryamq khawf jir bifnaeq-aer maqghae nga. Pyurbaq ya taf nar nawr aqgeu lor ya khawf tiqjeq maqngeur. Tsawrhaq shir nae ya khawf tiqjeq maqngeur. Aqyawf nawq-eu gharduq pyurbaq ya nar jir ma laer noeq-a. Ngar pyurbaq ya nar ghaq ma laer aqsur ghawq shir khawf shir hangir laer noeq-a. Iqnan nargawr dovlar taq nga. Nargawr dovlar nae tiqpav na deuq nar pyurbaq ya nga. Nargawr dovlar nae pyurbaq ya nga. Nawr, nargawr nyawq-aer paq ghovsaq gaq nga laer maqpar noeq ma. Ngar pyurbaq ya taf nar, aqjeq dovlar khawf hangir, tsawrhaq armyav ya shir khawf hangir, ngar pyurbaq ya taf nar laer, ghawqmya ghaq aqcoq-eu saq-eu laftav pov dzaq dzawr nga. Iqbax mr nae aqcoq-eu saq-eu taedawq aernar, aqcoq-eu narkhan paw daema caeq dzaq nga jaer, aqcoq-eu narkhan. Tsawrhaq ghawqmya ghaq nargawr dovlar nae, nargawr dovlar nar coq saqdui dui gar yamawr ma. Saqdui dui khawf aqcoq-eu gharduq pov dzaq dzawr siq laer yaqnyir deuq tiq ghaq nar, saq nga laer khoerdeuq saq nga laer maqnoeq-a. Aqgeu jar nae khoer saq-eu ghaq nae pyurbaq ya lar paq nga laer teulof sharnoeq-eu deuq ghawqjawr-a. Iqbax nav deuq yaqnyir deuq, tsawrhaq tiq ghaq lavtsov-eu, tsawrhaq tiq ghaq saq-eu, khoerghaq saq gar nawr lavdzaq-eu khoer-aq, sharnoeq shir-a yaqnyir deuq. Aqcoq nawr bi lav, nawr saq ngae aqcoq nawr lavdzaq lar laer, nawr myawf dzaq lar laer bi ghae mawf ma laq? Ghawqmya ghaq nymr tov lavsaq ja lar aqjeq ja lar nar, hae, tiq ghaq saq nga jir, tiq ghaq saq nga jir, khoerghaq teulof nar nga jir, khoerghaq teulof ghae nga jir, nargawr nyawq-aer der tov khawf yawsaq nga tiq ghaq, aqsur ghaq cawba mawf nar cawba jaer laer, khoerjeq pyurbaq dov-anr duq-eu aqyawfmaf-aer ler khawf bifnaeq nga, bifnaeq-aer nae aqcoq pyurbaq soq laf nga. Pyurbaq soq laf nar pyurbaq zurni caev deuq ghawqjawr nga. Aqcoq-eu laftav pov dzaq-eu deuq, Aqcawq-euq saq-eu lafkhoer pov dzaq-eu deuq, aqcawq-euq uqduq-anr pov dzaq-eu deuq, nawq-eu pyur baq ya taf nar, tsawrhaq armyav shir khawf har ngae, tsawrhaq armyav ghaq tsov-ir khawf har ngae, tsawrhaq armyav ghaq noeqshaq khawf har ngae laer ghae-eu tsawrhaq aqyuif aqnyir deuq-or, kur noeqpar of lar de. Iqbax mr-eu aryamq maqngeur ma. Sanqpaq Yeqsur of lar-eu aryamq keuvlar ma. Iqnan nawr iqbax mr mr jawr taf nar, bi tsov-ir aryamq keuvlar ma. Iqnan ngamaf tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav jawr-eu iqbax lafkhoer daef mir-aer, iqbax mr jawr mir-aer, tsov-ir-eu mirkhanq tsov-ir-eu aryamq keuvlar ma hae. Maqbeu cae cae nar, tiq meuq khoer meuq cae, tiq meuq khoer meuq maqcae taef khawf, meuq-eu lafkhoer meuq lafkhoer khof cae, meuq-eu lafkhoer cae taef maqngeur, pyaeq yaq ma yaq khof cae, puzaq lafkhoer khof cae, dovlar duidui nga, dovlar duidui. Tsov-ir gar yamawr ngaq mirkhanq. Mirkhanq tsov-ir gar yamawr, ngamaf iqbax baqdanae tsov-ir taef yamawr ngaq. Tiqnan nar gui-ir ma, ngamaf iqbax baqdanae. Teumirnae, iqnan aryamq ja ngae, khoershar noeqpar of lar. Iqnan nargawr teunae nawq-anr bimaeq-awr nae, iqbax baqdanae nargawr teulof dovlar taq nga laer bisiq nya lof-aer, iqnan nargawr baqdanae ngamaf zir-aer khof bi tsov-ir nga laer, ngamaf zir-aer khof bi saqlar nya nga laer, bi sharnoeq mof nya yaeq nyir deuq lawr, bi sharnoeq mof nya. Teumirnae, iqnan nargawr teu ngamaf aqjeq maeqnaeq-a. Yawmuiq muiq-aer sharnoeq. Nargawr dovlar taef-aer beubeu taq bi er. Miqyaer aryamq bifnaeq-aer nae nargawr tovlar taf nar, ngamaf-anr bi dzawgeuf-eu jeq ja laer nae bifnaeq ma. Ngeur ma, aqcawq pyurbaq ja-eu deuq, pyurbaq yamawf-awr nae jardov maqsiq, aqgeu maqsiq, aqgeu lof khawf har ngae, Miqyaer khoer ngamaf-anr dzawgeuf-eu jeq ja taf nar, ngamaf ya dzawgeuf-a. Khoertaf nae ngamaf zir gharduq meuqlar-eu jeq, ngamaf zir gharduq poeqlar-eu jeq ja taef-a. Tov maqshar noeq taf-a, maqdzawgeuf taf nar, ngamaf gharduq arlaq sur taef-a. Beubeu ir ma, nargawr ja khof beubeu ir ma. Tiqjeq maqnoeq par ni, tiqjeq maqdaef par ni, tiqjeq maqshar sawr ni, aqcawq cawq-aer daef jawr nga. Lawr teumirnae iqnan saqlaq Vin lawr, aqkaq Vin laer aer ghaq, iqnan aryamq bifnaeq mir-aer, teukov khawf aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mawf-a. Yawmuiq muiq-aer shar sawr, yawmuiq muiq-aer shar sawr, ngamaf aqjeq bi dzawgeuf ja laer, jawrbae tiqkov Miqyaer taf tiq ghaq maqhuiq nya de laer, uqduq tanqnymr Miqyaer tiq ghaq taef ma yawhuiq ghaq, nawr huiq-eu maqngeur, ngar huiq-eu maqngeur, saqlaq huiq-eu maqngeur, armur lafkhoer tiq ghaq huiq-eu maqngeur, Miqyaer taef ma huiq-eu. Naqyur nae zur nae Miqyaer aryamq bifnaeq taf nar, nawr saqlaq khawf Miqyaer aryamq bifnaeq taf, naqyur nae Miqyaer gar mr. Nawr uqduq tanqnymr yawhuiq ghaq kavmar kav ghaq bi geuf taq khawf, naqyur zur nae Miqyaer gar mr. Mirkhanqzaq-anr bi khov, puzaq-anr bi khov khawf, nuima naqyur zur nae gar mr. Nyiq kov tiqkov aryamq yawpoeq nga de laer, aryamq ja ngae aqjeq mr khawf yawmuiq muiq mr. Nymrjir lafkhoer nae daef ngae khawf tiqkov lof yawmuiq muiq daef da. Lawq, tiq ghaq tirghaq lavtsov jeq taq ja, aryamq ir dzeur nar, noeqdov lar khawf beubeu ir ma ngamaf gharduq. Nyiq kov smq kov tiqkov, mirkhanq arsaq saq-ir keuvlar ma de laer bisiq nya lar-eu. Siqnya taf nar aqkor kor noeqpar-awq lar. Nawr aqgeu daef jawr khawf har ngae dzeur laf ngae, kor kor awq lar. Miqyaer aertaq-euq aryamq keuvlar ma. Oe jeq tiqjeq, iqbax arpoeq nar bi tsov-ir taef nga de laer aernaeq ma. Iqnan nargawr teu baqdanae ngamaf ghawqmya ghaq shirbyov taq nga. Ghawqmya jeq saqlar nga. Teumirnae, iqnan nawq aqjeq dzawgeuf nga laer tiqkov nae ghaq bifnaeq mawf ma lawr. Guiqlanq huiqma. Aqkaq aqyuif aqnyir deuq-awr, tiqkov lawr aryamq ja-awr nae, arsaq saq-aer keuvni narkhaq jir-awq lawr. Nawq-eu gharduq bimuiq lar paq-aer ghae narkhaq jir-awq. Narkhaq jir nar nawq-eu gharduq guiqlanq bo-eu jeq pyeuflar ma. Nawq-eu gharduq arpoeq poeq-eu jeq pyeuflar ma. Lawr teumirnae guiqlanq huiqma tiqpov aermawf ma.